不識心、直至心，真正圓滿地靜止在這裡。如果心能夠靜止了，就會有一個透明的水晶球浮起。它是一個透明的、通體渾圓的球，就像經過他人掉過的水晶球，沒有絲毫的瑕疵，透明如同清水一般，像我們照的鏡子，像寶石，或比寶石更加透明，最小的如同宇宙中的星星，中型的如同滿月之日的圓月，大型如同中午的太陽，甚至比太陽更大。有的大小如同蛋黃，它很透明、純淨，產生在我們的身體中心點。如果我們修行了，就會到達這一境界，就意味著我們走對路了，到達了奔赴我們身體中心的路線的起點。這是解脫煩惱之道，因為貪、嗔、痴等煩惱是痛苦之源，將刺激我們產生慾望，產生想要、享有、想成為等等的慾望。這不會產生任何的利益。甚至還會使得我們在六道中輪迴，產生痛苦和沉迷慾望。所以，煩惱是使我們的生命產生痛苦的主要原因。如果能消除全部的煩惱，脫離所有的煩惱，我們就能進入唯一的極樂，即唯一不摻雜有痛苦的幸福。所以，我們要做的事情是讓心清淨，為的是能脫離痛苦，擺脫所有的痛苦。這是我們生生世世生而為人的主要目的。除此之外的謀生是次要的事情。由於護持生命需要依靠衣服、食物、住處、藥物等四種要素，目的是為了真正的證入涅槃。脫離痛苦是我們的宗旨，所以護持生命很有必要。如果我們抓住這要點後，生活在這個世界裡就會很安全。即是知道什麼是生命的重點，什麼是次要的事情，什麼是多餘的。我們的主要宗旨是清淨，這會讓我們證入內在三寶，脫離所有的煩惱。謀生、做生意和修波羅蜜才是次要的事情。多餘的東西是為了舒緩緊張而嬉戲玩樂。因為我們不知道我們要怎麼放鬆身心才是正確的，我們才按照個人喜好，按照自己的了解，按照自己想的、看的、學到的來尋找放鬆心的途徑。我們這樣做就會被這個世界所欺騙，所以充滿慾望的生命由花紅酒綠和沉迷組成。每天都盡情的快樂，不管做什麼都是為了娛樂、遊玩和嬉戲，那樣的快樂是屬於生命中多餘的。外在的快樂是生命中多餘的一部分，但內在的快樂才是生命的主旨。當我們的心靜止、純淨、透明後，它就會產生巨大的快樂。這種快樂是由智慧組成的，因為我們能看到，能夠了解生命的真諦。我們將證悟的，我們的依靠就是三寶。我們什麼時候證悟，那時的心就會舒服，感到很安全和幸福。我們從無知轉為知情，從沉睡轉為醒悟，從痛苦轉為快樂。我們的心將會無窮無盡地擴大開來。所以，今天是我們生而為人後的重要的一天。我們來認識在日常生活的鍛鍊，讓我們的心靜止，把心舒服地放置在身體中心的第七點上。同時，我們要在心中進行觀想所緣，這些心理的畫面是為了佔據我們的心，不讓心想其他事情。我們觀想水晶球，以純淨靜止的心觀想，舒舒服服的觀想。我們觀想著這個我們熟悉、我們熱愛的物體，同時以默念來扶持心，輕鬆舒服的默念：Sammā arahaṃ, sammā arahaṃ, sammā arahaṃ。而每次默念的 Sammā arahaṃ，我們都不要忘記觀想所緣。但我們想的是這個，卻看到別的，也沒關係。任由體內產生什麼都好，因為在身體中心第七點產生的所有東西都值得觀看。慢慢地觀想，舒舒服服地觀看，不用想什麼，心会自己安定下来。它慢慢地调整到最好的道路。因而，我们有责任观想，我们要默念 Sammā arahaṃ，直到心静止，到产生不想要继续默念的感觉。同时要护持心的安静。如果有这种感觉了，我们就不用重新默念，护持着心的静止，有什么可以看的就看，慢慢地、舒服地去看，不需要想什么，心想要的是静止。因为我们还没有熟悉，将静止的心放在身体中心的第七点上，需慢慢地扶持心，不断地默念 Sammā arahaṃ, Sammā arahaṃ, Sammā arahaṃ, Sammā arahaṃ, Sammā arahaṃ。不久，心就慢慢地静定下来，重新地止歇。可能心会胡思乱想，但能静止一两秒，就认为是好的了。这是勉励的奖励。如果我们胡思乱想，那么就需要增加清净，直至我们的心不再胡思乱想。而当我们不胡思乱想了，我们的身子就会空旷、轻松、舒服，扩展之后就会消失，如同我们没有身子一般。由我们的肚子转化为天空，心就会变得安静，转移到体内。这将会得到无穷的法喜。当获得快乐后，就能集中精神，静止下来，远离欲望和恶法，成为淡然。心纯净后，就会有快乐，这是同时得到的。之后，我们将按照顺序观看我们体内的东西。希望今天每位学员都能专心地锻炼心，让心静止。现在的环境很适合证悟内在的三宝。愿每个人都能护持自己的心，让心舒舒服服、简简单单地证入内在的三宝。最后，希望每个人保持安静，继续修行静坐。当我们诵念称扬佛往生三寶經完之後，請大家讓心專注，以涅槃為目標來專心修行。接下來的時間為靜坐修行的時段，請大家以單盤的姿勢開始，將右腳盤放在左腳上，右手疊放在左手上，右手食指輕輕地碰觸左手的拇指尖，然後慢慢地放置在內足踝上。輕輕地閉上眼睛，就像我們睡著時一樣的放鬆。不要用力擠壓眼皮，也不要用力壓住眼珠。然後讓我們的心舒暢、愉快，使我們的心清潔、純淨、透明而不染一絲煩惱。不管是什麼事情，都暫時放開，使我們的心空曠、放鬆、透明無瑕，讓心空空曠曠，好比我們體內沒有任何的器官，有如我們沒有肝、肺，沒有了脾，沒有了腎，也沒有了心臟，讓我們體內一片空曠，成為一個出口，成為一個通道，成為一片空曠無垠的地方。體內沒有器官。這次我們集中心靜止在身體中心的第七點，把我們東想西想的心集中起來，靜止在身體中心的第七點。那個定點就在我們的肚子中間，肚臍以上兩手指高的地方。我們可以想像，在自己的肚子裡面有兩條棉線，一條從肚臍穿過，另一條從右腰穿過左腰。兩條線的交叉點如鐵針尖般那樣小，然後將食指和中指也放在一起，然後放在兩條線的交叉點上面，也就是在肚臍上面兩手指高的地方。這點就稱為身體中心的第七點。我們必須要懂得這些知識，因為這是我們證入內在三寶非常重要的一個位置。所以，我們要把心靜止在身體中心的這一點上，輕鬆舒服地停留在這一點上。簡單地記下修行的位置，我們的心在肚子中間的這一區域，也就是在肚臍上兩手指高的地方。而先簡單地記住，在這肚子中間，其實可能沒有真正地停留在第七點上，但不需要太過擔憂，对于新学员，先大概知道在这一范围内，但必须了解身体中心第七点的知识，因为这是稳固放直心的重要位置，是心原来停留的地方。我们进入涅槃道路的起点是这个第七点。我们要把心静止在这一点上，永远地停留在这一点。不管处于哪个动作，行、住、坐、卧、伸手、缩手，或是做其他实践活动都好，心都要停留在这一点，不随心，直至心真正圆满地静止在这里。如果心能够静止了，就会有一个透明的水晶球浮起。它是一个透明的、通体浑圆的球，就像经过他人雕过的水晶球，没有丝毫的瑕疵，透明如同清水一般，像我们照的镜子，像宝石，或比宝石更加透明，最小的如同宇宙中的星星，中型的如同满月之日的圆月，大型如同中午的太阳，甚至比太阳更大。有的大小如同蛋黄，它很透明、纯净，产生在我们的身体中心点。如果我们修行了，就会到达这一境界，就意味着我们走对路了，到达了奔赴我们身体中心的路线的起点。这是解脱烦恼之道，因为贪、嗔、痴等烦恼是痛苦之源，将刺激我们产生欲望，产生想要、想有、想成为等等的欲望。这不会产生任何的利益。甚至还会使得我们在六道中轮回，产生痛苦和沉迷欲望。所以，烦恼是使我们的生命产生痛苦的主要原因。如果能消除全部的烦恼，脱离所有的烦恼，我们就能进入唯一的极乐，即唯一不掺杂有痛苦的幸福。所以，我们要做的事情是让心清净，为的是能脱离痛苦，摆脱所有的痛苦。这是我们生生世世生而为人的主要目的。除此之外的谋生是次要的事情。由于护持生命需要依靠衣服、食物、住处、药物等四种要素，目的是为了真正的证入涅槃。脱离痛苦是我们的宗旨，所以护持生命很有必要。如果我们抓住这要点后，生活在这个世界里就会很安全。即是知道什么是生命的重点，什么是次要的事情，什么是多余的。我们的主要宗旨是清净，这会让我们证入内在三宝，脱离所有的烦恼。谋生、做生意和修波罗蜜才是次要的事情。多余的东西是为了舒缓紧张而嬉戏玩乐。因为我们不知道我们要怎么放松身心才是正确的，我们才按照个人喜好，按照自己的了解，按照自己想的、看的、学到的来寻找放松心的途径。我们这样做就会被这个世界所欺骗，所以充满欲望的生命由花红酒绿和沉迷组成。每天都尽情的快乐，不管做什么都是为了娱乐、游玩和嬉戏，那样的快乐是属于生命中多余的。外在的快乐是生命中多余的一部分，但内在的快乐才是生命的主旨。当我们的心静止、纯净、透明后，它就会产生巨大的快乐。这种快乐是由智慧组成的，因为我们能看到，能够了解生命的真谛。我们将证悟的，我们的依靠就是三宝。我们什么时候证悟，那时的心就会舒服，感到很安全和幸福。我们从无知转为知情，从沉睡转为醒悟，从痛苦转为快乐。我们的心将会无穷无尽地扩大开来。所以，今天是我们生而为人后的重要的一天。我们来认识在日常生活的锻炼，让我们的心静止，把心舒服地放置在身体中心的第七点上。同时，我们要在心中进行观想所缘。这些心理的画面是为了占据我们的心，不让心想其他事情。我们观想水晶球，以纯净静止的心观想，舒舒服服地观想。我们观想着这个我们熟悉、我们热爱的物体，同时以默念来扶持心。輕鬆舒服的默念： Sammā arahaṃ, sammā arahaṃ, sammā arahaṃ. 而每次默念的 Sammā arahaṃ，我們都不要忘記觀想所緣。但我們想的是這個，卻看到別的，也沒關係。任由體內產生什麼都好，因為在身體中心第七點產生的所有東西都值得觀看。慢慢地觀想，舒舒服服地觀看，不用想什麼，心會自己安定下來。它慢慢地調整到最好的道路。因而，我們有責任觀想。我們要默念 Sammā arahaṃ，直到心靜止，到產生不想要繼續默念的感覺。同時要護持心的安靜。如果有這種感覺，我們就不用重新默念，護持著心的靜止。有什麼可以看的就看，慢慢地、舒服地去看，不需要想什麼，心想要 Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu. 請各位大德跪坐合掌，向佛陀三頂禮。 กราบ กราบ กราบ。請各位大德向僧團三頂禮。 กราบ กราบ กราบ。 大家早上好。 龍皮早上好。 接下來呢，首先請大家，我們要誦念瞻仰佛法僧三寶，念三寶經。 Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. กราบ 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 ก็ 欢迎大家呢，在法身律团禅修中心，在线上，在 Zoom，接下来我们要念经，念保持经、慈悲经，然后转法轮经。念经完之后，我们要回向功德给往生者，然后我们要供养วัตกะภัตตาหาร，请大家专心。那在大家旁边有这个经书，请大家打开。好。 Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yametaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni, dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni nirvecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvāsa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto ca, cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanaṃ yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭīghasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. เนี่ย ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena Tena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Ahaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkaṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. 接著是向僧團求三歸依五戒儀式。智者說，持戒是一切善與美的根源，戒律是每個人生命的保護盾。若我們堅持經常持守五戒，便可提升及調整我們的言行舉止，獲得純淨的身、口、意，並得到無窮的幸福和快樂。五戒中包括：一、不殺害生物；二、不偷盜；三、不邪淫；四、不妄語或撒謊；五、不飲酒、不吸菸、不吸毒。無論是誰，只要能夠精進努力地持守戒律，必定會得到無窮的幸福與快樂，進而往覺悟的大道邁進，直到證入涅槃。現在，請各位大德誠心一起來向僧團求三歸依五戒。Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. กราบ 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 接下來，僧團將特別超度 Kitissa Mahadhanadon 往生帝釋天，有請 Kitissa Mahadhanadon 家屬以及親戚佛友們一起來聽僧團誦超度迴向經儀式。Brahmā ca lokādhipatī sahampatī katañjalī anadhivaraṃ ayācatha. Santīdha sattāpparajakkhajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? kusalā. Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ ca paññattiyo: khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto asamayavimutto, kuppadhammo akuppadhammo, parihānadhammo aparihānadhammo, cetanābhabbo anurakkhaṇābhabbo, puthujjano gotrabhū, bhayūparato abhayūparato, bhabbāgamano abhabbāgamano, niyato aniyato, paṭipannako phaleṭṭhito, arahā arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti? Āmantā. Yo saccikaṭṭho paramatto, tato so puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthena, te na vata re vattabbe. Yo saccikaṭṭho paramatto, tato so puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te Dhammakusalā hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. 有請各位大德以及在座的大德以及 Kettisa Mahadanadon 家屬以及親戚朋友一起來供養袈裟給僧團，有請。 有請。謝謝。 มหาธนดล ที่คนไทย มั่นๆ มั่นๆ เอาตลอด ฟังเธอมั่นๆ ครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็请大家专心啊，在หลวงพี่ เจโซ ภาพบังสกุล ก็把我们的功德回向给 Kettisa Mahadanadon 以及到所有的众生啊。 Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. 接著是供養膳食及日常用品回向儀式。今日恭請三位大德帶領大家一起誦念供養膳食及日常用品回向詞。巴利文，Tracy 關淑佩大德；中文，張麗芳大德；泰文，Kettisa Mahadanadon 邱金柳大德。智者說，親近僧眾是求取佛法的最佳管道，因此護持供養出家人，能獲得殊勝的功德。齋僧是指在適當的時候，為僧眾提供飲食或日常生活用品，使僧眾可以專心修學佛法和靜坐，續佛慧命，引導眾生邁向覺悟，離苦得樂，證入涅槃。供養齋僧可以獲得五項功德：一、健康長壽；二、相貌莊嚴；三、幸福快樂；四、充滿活力；五、智慧圓滿。Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante. Imāni mayaṃ bhante. Matakabhattāni. Matakabhattāni. Saparivārāni. Saparivārāni. Bhikkhusaṅghassa. Bhikkhusaṅghassa. Oṇojayāma. Oṇojayāma. Sādhu no bhante. Sādhu no bhante. Bhikkhusaṅgho. Bhikkhusaṅgho. Imāni. Imāni. Matakabhattāni. Matakabhattāni. Saparivārāni. Saparivārāni. Paṭiggaṇhātu. Paṭiggaṇhātu. Amhākañceva. Amhākañceva. Mātāpituādīnañca. Mātāpituādīnañca. Ñātakānaṃ. Ñātakānaṃ. Kālakatānaṃ. Kālakatānaṃ. Dīgharattaṃ. Dīgharattaṃ. Hitāya. Hitāya. Sukhāya. Sukhāya. Nibbānāya ca. Nibbānāya ca. 尊敬的僧團， 尊敬的僧團， 我們願以膳食 我們願以膳食 以及供養品 以及供養品 虔誠供養 虔誠供養 比丘僧眾， 比丘僧眾， 為了我們 為了我們 永久的幸福 永久的幸福 和功德利益， 和功德利益， 以及證入涅槃， 以及證入涅槃。 懇請比丘僧眾 懇請比丘僧眾 接受我們 接受我們 的膳食 的膳食 及供養品 及供養品。 ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ภัตตาภัตตาหาร ภัตตาภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ จงรับ ภัตตาภัตตาหาร ภัตตาภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ และความสุข และความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น มีบิดามารดาเป็นต้น ผู้ล่วงลับไปแล้ว ผู้ล่วงลับไปแล้ว ตลอดกาลนานเทอญ ตลอดกาลนานเทอญ Sādhu. 有請各位大德以及在座的大德、Kettisa Mahathananon 家屬、梁葉嬌大德、張麗芳大德一起來供養袈裟、藥物、日常用品給僧團，有請。 可以站，可以站。可以站，可以站，可以站。葉嬌的，然後大家多隨喜功德，健康長壽，身心健康，幸福呢。 Sādhu modanā Tracy，祝福您身體健康，心裡快樂，天天開心，幸福平安，幸福生意興隆，佛祖保佑呢。哦， สาธุ 健康長壽，天天開心，幸福平安，幸福心想事成，生意興隆，佛祖保佑呢。 好，阿蘭，โมทนา 隨喜您的功德，祝福您全家身體健康，心裡快樂，家庭平安，天天開心，幸福，佛祖保佑呢。 立正，สาธุ โมทนา สาธุ 重新又過來的，健康長壽，天天開心，幸福，佛祖保佑呢。沒想到這些，沒想到這些。 等一下。好，好，哦，供養功德一，慢慢啊，慢慢，高一點。 สาธุ โมทนา 祝福您全家呢，身體健康，心裡快樂，智慧增長，業障消除，煩惱消除，疾病消除，幸福快樂，心想事成，生生世世跟著หลวงปู่ หลวงพ่อ คุณยาย 和團體勤修波羅蜜，有殊勝的功德波羅蜜，早日證入究竟涅槃呢。 哦，สาธุ สาธุ 11月19號，請來，請來。 各位大德，在法勝利團禪修中心，在Zoom，每一位大德中午好。 好，那ก็大家，明天是10月19號，ก็接下來我們請大家跟三位大德帶領大家供養財神，以及念供養詞，和到這個有特別的超度，ก็巴利文有 Tracy 關素培大德，然後中文張麗芬、張麗芳大德，然後泰文ก็เกียรติศักดิ์ มหัทธนาดุล สุจินหลิว大德，ก็请大家跟三位大德帶領大家供養財神，以及念供養詞，隨喜功德呢。 然後呢，今天有特別的活動，月教的親戚，ก็เกียรติศักดิ์ ธนาดุล ก็往生第四天，ก็我們超度迴向功德，ก็今天我們有一起來修行，每一天每一天都一起來布施、持戒、靜坐，ก็我們有法勝利團禪修中心，有這個馬來西亞法勝法師，丹天蓮大德，在吉達法勝利團體、柔佛法勝利團體、KL法勝利團體，新加坡 Michelle O，然後我們有這個法勝利團禪修中心青少年團體，請大家我們互相隨喜功德呢。 สาธุ。 สาธุ，還有一點點時間呢。哦，每一天每一天都聽龍屁，大家悶不悶？每一天每一天都聽龍屁，ก็明天換龍屁來聽啊。提早提早提早提早告訴龍屁來聽，要準備準備。ก็我們19號啊，11月19號，如果算今天的話，我們就有一個月的時間，我們就有一個很大大的法會了哈。今年有意思，一年一度，我們要供養功德一，是一個很大的功德。在我們的生活當中，如果算到我們的年齡的話，算到我們的這個在這個出生到離開標準的一個年齡，那就是75歲。那我們在這個人生的可以做供養功德一的話呢，就是75歲啊，75歲。但是我們懂得功德一，懂得善有善報，懂得我們修行功德，有的人呢，就是50歲了，是嗎？有的人也是30歲，有的人是20歲，有的人很特別，很特別哦，10歲、12歲啊，還是小小的，帶媽媽還或者家人，父親母親都帶他修行功德。那就不同的時間啊，如果看起來的話啊，有的人就是20世啊，有的就是沒有幾世就沒有轉了，是嗎？就沒有轉了。所以呢，無論是我們法身律團禪修中心也好，無論是哪一個寺院也好，大家有機會做的話，要全心全力的做，要全心全力的做，因為功德一，無論是你們也好，無論是龍皮的出家人也好，都要把自己的一個全心全力，要給自己拿到這個大大的功德的。不是哦，龍皮不要轉了，龍皮接受功德一就OK了啊，不能啊，不能，龍皮也是要修行這個布施持戒靜坐，為了大家，我們好像這個佛陀啊，滿了30波羅蜜，我們要一個達到的心想事成，就是功德圓滿啊，功德圓滿可以解脫所有煩惱痛苦，就進入涅槃，不要有這個輪迴生死了啊，不要有輪迴生死。好，今天龍皮有一點點的事情跟大家分享一下。所以呢，在我們這個生活當中，雖然是很忙，雖然這一個有問題的話，龍婆也是常常跟大家說，我們修行功德的時候不要忘記啊，修行功德的時候不要忘記，我們有善有善報，惡有惡報，大家都懂這個方面啊。在我們的生活當中，時間不等人，是嗎？時間，怎麼說成語？時間不等人啊，時間不等人，它過去就過去，我們不能拿回來。但是如果有機會，有朋友，有團體，有家庭啊，有家庭，有旁邊的人啊，有旁邊的人都當跟自己做善知識的話，大家要全心全力，要把握這個機會，要把握這個機會啊，好像我們跟著龍普，我們跟著龍普說到這個事情一下，因為大家有的時候，當以前龍皮沒有想到啊，我們就是都來了嘛，法身寺，都來到法身寺了，都看見龍婆了，都看見คุณยาย了，是不是？都看見龍婆，這樣就講了，下一輩子應該有這樣的吧？但是龍婆說不一定，龍婆說是不一定，然後龍婆就說到，哦，沙彌啊，你們呢，要看看，你們要看看，有的人呢，有的人是好像小小的也是來到這個法身寺，來到這個團體啦。有的人呢，等到一個30歲、40歲才要懂，才要來到，來到了還要進入這個團體的文化啊，還要進入團體的文化，還要學習龍婆、龍普คุณยาย的一個目標啊、方向啊，是不是？然後呢，還要把握，還要保護自己，留在這個跟著龍婆修行啊，是不是？啊，還要跟著龍婆的修行。有的人呢，把60歲、70歲，還要剩下10年而已，還要剩下10年，然後要跟著龍婆的修行。這一個時間呢，那你看，沙彌們啊，龍婆要跟ลูกเณร說，龍婆要跟我們說，就是你看，是不是很早來，那就是放心了，很早來那就放心，還是很晚來呢，就是哦，OK了，我要努力的。其實早來晚來都要努力，都要努力，努力是為了什麼？努力是為了，哦，我們下一輩子還要很早很早很早很早什麼？懂得修行功德啊，懂得修行功德，然後還要跟著這個龍婆龍普的團體。有的人呢，龍婆走這個前面1公里了，2個公里了，我們還有走就最後那邊了，我們還有這個最後，沒有到這個很近很近啊。所以龍婆說了，有的人今生是很近，但是自己很大意，沒有把握這個機會，然後就以為自己，哦，下一輩子應該要跟著龍普龍婆คุณยาย的，那是不一定。但是知道了，遇到了，懂了，還要把這個更努力，比